Ngasisu mahawsagumna mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna Lairen Ningthougi Tampha Khudop Yai-Oiba. Mathai thaina mamangaida lukhrabi amagi machanupa ama leirami. Mahak ase yamna talami. Maduda mama lukhrabi aduna mahaku thabak suningde haiduna numit khudingi jairami. Mama na toina chaiba sida lukhrabi macha ado thawai yamna nungairamde. Kari tauraga sunom sige haiduna mahakna wakhal taurami. Ama natraga ama hekta masurage haiduna mahakna chap yungna khalle. Adudagi mahakna mamada thabak suba chatnaba sel khara pinaba hairami. Machagi wa tabada mama lukhrabi ado yamna haraure. Adudagi mamana sel khara piraga amasung pija pithak tauraba matungda machabu thabak sunaba chathankre. Machanupa aduna hi amada tongladuna thabak suba chatlibani haiduna mafam amada chatlami. Mafam ama yauraba matungda angang kharana uchi ama pharaga hatkadabagi tauramba ado mahakna ure. Adudagi mahakna uchi ado hatpa tauhaide hatpiganu thadokpikho haiduna angangsing aduda hairami. Adubu angangsing aduna kumlai uchi ado hatokani. Masi yamna phattaba uchini mana phau cheng pumnamak chathoi. Asumna kumlakpa aduda angangsing adugi makhuttagi uchi ado kalhauna ba haiduna sel khara piraga leijarage haiduna angangsing duda hairami. Angangsing aduna uchi ado nupa aduda pithorakle. Nupa aduna sel khara piramlaga uchi ado puduna lakle. Khara chatlaba matungda uchi aduna nupa aduda hanglai. Hamaro aibu hatke haiduna pubiribra natraga thadokpige haiduna pubiribra. Nupa aduna kumlai hatke haiduna purakpa nate thadokpige haiduna purakpani. Uchi aduna harauduna hairei. Hamaru nangna hayeng waraklaba matamda hamaru uchi haiduna hekta kaurau. Madudane yorokpaga chap managani. Asi hayamlaga uchi ado chatkre. Adudagi nupa aduna khara chatlaga angang kharana umaibi ama amu pharaga hatkadabagi thaurang tauramba ado ure. Maduda nupa aduna thadokpikho hatpa tauhaide haiduna angangsingduda hairami. Adubu angangsing aduna umaibi ado yamna phattaba uchekni. Mana nga chak loina chathoi hairaduna umaibi ado thadokpikho haibaduda yaramde. Umaibi adugi thawai kaningbadagi nupa aduna sel kharana umaibi ado leijarage haiduna angangsingduda hairami. Wa adu tabada umaibi adubudi sel khara phanghobana phai khalladuna angangsing aduna umaibi ado nupa aduda pithorakle. Nupa aduna umaibi ado puduna lakle. Lambida umaibi aduna nupa aduda haijarai. Hamaro aibu hatke haiduna ubiribra natraga thadokpige haiduna ubiribra. Nupa aduna kumlai aine nangbu hatke haiduna purakpa nate thadokpige haiduna purakpani. Wa adu tabada umaibi ado yamna haraure aduga nupa aduda hairei. Hamaru aigi thawai kanbirakpagi karina laman singani. Hayeng nahakna awaba taraba matamda hamaru umaibi haiduna hekta kaurau. Maduda ai yorokpaga chap managani. Asumna hairamlaga umaibi ado paikre. Adudagi nupa aduna khara amuk chatlaba matungda angang kharana sanamba ama hatkadabagi thaurang tauramba ure. Maduda nupa aduna sanamba ado thadokpikho hatpa tauhaide haiduna angangsingduda hairami. Adubu angangsing aduna sanamba ado yamna phattaba sani. Mana nga pumnamak chathoi hairaduna sanamba adu thadokho haiba yaramde. Sanamba adugi mathwai kaningbadagi nupa aduna sel kharana sanamba ado leijarage haiduna angangsingduda hairami. Wa adu tabada sanamba asibudi sel khara phanghobana phai khalladuna
ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯅꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ, "ꯍꯥ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ." ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯅꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯎ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯣ, ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯟꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯃꯈꯩ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯁꯦල් ꯈꯔ ꯐꯪꯍꯧꯕꯅ ꯐꯩ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ, "ꯍꯥ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ." ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥ ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯁꯧꯃꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯐꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏ-ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯎꯝꯂꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯎꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ, ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯣ?" ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯨꯈꯨꯝꯃꯦꯟ ꯎꯔꯦꯞ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯨꯝꯂꯤꯕ ꯇꯝꯐꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏ-ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥ ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯎ, ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯡꯁꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯍꯤꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯍꯤꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯦ꯫
Mama macha sak ising cha thaklaba matungda machanupana mamada hairei. Ima, hayengdi laibak asigi Ningthougi machanupi ado haibiru. Machagi wa tabada lukhrabi ado pungak ngakre. Aduga khumlai. Ibungo, ima ichagi phibam sida Ningthouna machanupi pirakpa hongnadine nangbo. Imana hairuba ngamloido. Mamagi wa ado machana yaramde. Aduna mamada amuk hairei. Imana Ningthougi machanupi hairuso haiba yadrabadi. Nacha ai soidana siragani. Macha sikigadra chingnaduna machana haiba ado mamana yare. Adudagi mama macha tumkhre. Nongaladuna lukhrabi aduna tanna Ningthougi machanupi hairunaba konung tamna lakle. Lukhrabi aduna konung yorabada thongsangba aduda Ningthou amukta unazage haire. Pawado Ningthouda hangatlure. Ningthouna changhal u hairakpadagi lukhrabi ado Ningthougi manakta lakle. Aduga Ningthouda khurumlaga hairei. Iningthou ibungo, nanai aina lakzabadi. Iningthougi ichaibema ado nanai aigi imou oijage haiduna laklibani. Lukhrabi wadu tabada Ningthou ado swai lauduna mai hauna saure. Ningthouna nupi ado mangak sampaiduna mapanda inthokinaba manai singda hairei. Ningthougi yathang matung ina manai sing aduna lukhrabi ado amuk hana laklabadi mathwai manglagani haiduna mangak sampaiduna mapanda inthorakle. Kanna inman kibana tusinbadagi ihing na hingsaduna mayumda halakle. Lukhrabi aduna mayum hek yaubaga machana hairei. Ima, Ningthouna kari hairei ayaba pirakpra. Maduda mamana sauna khumlai. Ibungo, aina nangonda ngarangna piraklaroi haire nangna yaba leitedo. Haujikti kari thokle. Namabu ngapsampaiduna ilakpadagi tusinbada soklibasini. Mamagi wado tabada machanupa aduna amuk hairei. Ima, adudi hayeng chuchatpiyu. Machagi waduda mama ado amukka hena sauraduna hairei. Ibungo, namangam jararoi. Mama na ngamlaroi hairakpada macha aduna sijarage haiduna amuk ningai taure. Macha ado sidoki gadra haina khalladuna mama aduna amuk chatlurage haiduna khumlakle. Asumna mama macha sak isingcha thakduna potharaba matungda nongalakle. Adudagi lukhrabi ado konung tana amuk mamau haiba lagle. Lukhrabi aduna thongsangbada Ningthou amukta khurumjage hairakle. Masigi nupisi ikai khangkhidreda haina khalladuna thongsangbasing aduna Ningthouda amuk hangatlure. Ningthouna changhal u hairakpadagi lukhrabi aduna Ningthougi manakta lakle. Ningthouna nupiduda kari amuk hainingba lairi haiduna hairakle. Lukhrabi aduna ngarang haijakiba wafam adugini haiduna Ningthouda khumle. Nupi adugi wadu tabada Ningthou aduna sauna hairei. Phare nupi, adudi nang naran nathum iyamna leiramal. Hayengi numitta nangi thongandagi Ningthou aigi sanathong phawbada leiriba lambi asida sanagi ingri silhalu. Nak yeta sanagi chekpal chankhatlu. Madungamlabadi nangi nachanupada icha thajagani. Nang nangamdrabadi namanacha animak khudakta angang olhangani. Asumna akanba Ningthougi yathang adu puraduna mayumda mathwai wana lakle. Machanupaduna mama ubada Ningthouna pirakpra haiduna hanglakle. Maduda mamana khumlai. Ibungo, kadaidagi pirakpanoda? Hanagi ngaksampaiduna ilakpadunabu khara sokjarabasu phaido. Handak mukti onthokpa wabu haireida. Asumna haiduna Ningthouna hairakpa pumnamak machada tamle. Mamagi wa tabada macha aduna adugi oirabadi karimata wabiruganu haiduna mamabu themjile. Adudagi mama macha sak ising charaba matungda mama adudi tumkhre. Mama na tumkhringai machanupa aduna Tampha Khudop Yai-Oiba ado puthorakladuna Ningthouna mama da hairakpa pumnamak tho'u haiduna thokhalle. Madudagi hendoktuna sanagi chekpal mathakta sanagi lay makhal suna sathalle.
ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯌꯦꯠꯇ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯐꯝꯅꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ, ꯁꯤꯅꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯧꯃꯩ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯊꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯃꯩꯅ ꯏꯉꯥꯜ ꯉꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯤꯗꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯄꯤꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯗꯅꯕ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔ ꯊꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏ-ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯁꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯁꯝꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯦ꯫ "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ, ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯇꯥꯐꯝ, ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯔꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤꯗꯦꯟ ꯇꯥꯐꯝꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫
Khudop adugi mapana nungaijaramba ado phanglaroi khallubada lukhrabi macha adu yamna ware. Nongalakpada konung chatuna majaibe malakpra haiduna Ningthouda hanglubada Ningthouna ngarang taluhongkiba nupibu lakpra hangbadi karino haiduna sauna chairagle. Macha nupi adu mangkiba thoklabadi mama macha angang olhangani. Numit mangani gi manungda macha nupi pigadabani haiduna Ningthouna akanba yathang tautharakle. Ningthougi wadu tabada mama macha amuka hena wakre. Matam masida lukhrabi macha aduna magi waraba matamda kaura u haikiba mahakna mathwai kanbikiba marupsing ado ningsinglakle. Aduna mahakna makhoi sing adu kaurage haina khalakle. Asumna khaladuna mahakna ha itau uchi haina hek kaurakpada uchi ado yaurakpaga hek manaduna mamangda leire. Mathangda ha itau umaibi haiduna amuk kaurakpada umaibi ado yaurakpaga hek manaduna mamangda leire. Mathangda ha itau sanamba haina hek kaurakpada sanamba adu yaurakpaga manare. Aroibada ha itau Lairen naha haiduna hek kaurakpada Lairen naha adusu hek yaurakpaga manare. Adudagi lukhrabi macha aduna marupsingi mateng laujage haiduna kaujabani hairakle. Asumna hairaduna mahaki awaba wari pumnamak marupsingda tamle. Wari adu tabada Lairen naha aduna pukchen khoijen khangnadriba midabu adukluba wabu haidokpa hunabra haiduna lukhrabi macha duda sauraga chairakle. Adudagi makhoi masen chaithoknaduna mana ngamjabi thakta Ningthougi machanupidu thiba horakle. Ngaihak leiraga uchi aduna yumthong khuding changduna thiba yaba thire phangdre. Umaibi aduna su koipai paiduna thiba matamda phangdre haiduna lakle. Adudagi sanamba dusu torei khudingi leptuna thibada thengnadre haiduna lakle. Akonbada Lairen naha aduna hiden tapham mapagi ising manungda phura amagi manungda Ningthougi machanupi ado nupa amaga leire haiduna lukhrabi macha duda tamle. Adudagi makhoina karam tauraga Ningthougi machanupi adudagi Tampha Khudop adu laurugani haibagi matangda khanare. Khanaraba matungda Lairen naha aduga uchi aduga chatminaraga lauruba haina yanare. Lairen naha aduna uchi adubu mayada umlaga phura adugi manak yauna chatkre. Adudagi uchi aduna phura ado khara chiktuna manungda changkre. Uchi aduna nupa aduga nupi adugana chak saduna leiriba adugi manakta changduna ngathu thengdu tausilure. Ningthougi machanupi aduna uchi adugu ubada yamna nungshirure. Yum ama palabadi uchigasu marai nungshidra se haiduna Ningthougi machanupi aduna nga chak pijaduna luna tawire. Uchi aduna su makhoina tawriba makhai iyada yakre. Matau adu ubada amukka hena Ningthou machanupi aduna uchi adubu nungsiraduna tumbada yauhallage haiduna phamungda pusinduna tuminakre. Uchi aduna nupi adubu tumba ngaiduna laikre. Ngaihak leiraga nupi ado tumthakre. Tanja adu lauraduna uchi aduna nupi adugi makhutta siriba Tampha Khudop adu mayana tapna satoklaga mayada umlaga phura adugi mapanda puthoraktuna Lairen naha aduda pire. Adudagi amu Lairen naha aduna uchi ado mayada umlaga lakle. Aduga marup mayam leiriba mafam aduda thunglare. Lairen naha aduna migi pukchel khangdana kaidongaidasu achetpa wa khak haidok loidabani haiduna Khudop ado amu lukhrabi macha aduda pire. Lukhrabi macha aduna soikiba lankiba pumnamak pangbadagi thokpani. Pumnamak ngakpinaba marupsing aduda haijare. Adudagi marupsing ado kainare. Lukhrabi macha aduna konungda chatuna Meiteilon adu leire. Hayengi numita hiden tapham asida leibak miyam tilhanbiyu. Meiteilon soidena katchage haiduna Ningthouda haijare. Ningthou aduna soiba yade natrabadi angang olhangani haiduna lukhrabi macha aduda hairakle. Ningthouna mahaki hiden taphamda leibak miyam tinnaba sagol pau chelhalle.
Lukrabi mama machadusu hayenggi numit ngaiduna laikhre. Asomdana Ningthougi machanupi aduna mikap thoklakpada uchi aduga Khudop aduga lairamdre. Khudop adugi mapana ising manungda laiba ngamlibani. Asi hairaduna Ningthougi machanupi amasung nupa aduga yamna wana laire. Asomdana Ningthougi mangkraba machanupi adu hiden tafamda Lukrabigi machana piragani yenglusi haiduna miya pumnamak tilakle. Ningthou amasung angam mathausingsu tillare. Matam masida Lukrabi machaduna Tampha Khudop Yai-Oiba aduda hiden tafamda lairiba phura ado phukalao haina haire. Madudagi phura ado ising mathakta phong launa phaugalakle. Asumna phaugalaklaba matungda Lukrabi machaduna Ibeyaima phura manung asida laibani haiduna Ningthouda hairamlaga chatkre. Ningthouna manaisingda phura ado laukhatlu haiduna laukhatlale. Madugi manungda yenglubada machanupi ado nupa amaga lairamba thengnare. Madu ubada Ningthou adu angam athau amadi miya mamangda ikaibana laifam khangdre. Ningthouna sauraduna nupa ado angang olhalu haiduna manaisingda yathang pikre. Aduga machanupi aduna maru kokthoklaga sunu yaingang taiduna Kaithelda khonggoinau haiduna Ningthouna manaisingda yathang pikre. Ningthou machanupi ado mana taubana mana phangjaduna wana punsi lenki. Asum tauduna Lukrabi machaduna sanga uchek oirabasu nungsina luna tinarubadagi waraklaba matamda makhoina amuk mangonda mateng kaya panglakhi. Khara leiraga Lukrabi machaduna atupa nupi amaga sauna luhongduna mama macha amuk hanna nungai na pankhi.